Nyob zoo tsoom phooj ywg saum huab cua, hnub no kuj tseem yog lub 6 hli ntuj, twb yog vas thib 23 lawm, kuv twb tsis nco qab sawv siv txog 23 lawm, tseem xav tias ntshe tseem yog 22 xwb no, cas twb yog 12 moos 20 tag hmo lawm thiab, twb mus rau hnub tshiab lawm, twb tsis nco qab txog. Yog zoo siab tau tuaj ntsib nej, tab sis kuj tu siab kuj hnov tej yam xwm txheej uas nws tsis tshua zoo. Qhov thib ib yog California Nab Kuab, khov Nab Kuab, tau muaj tus phauj nyob nram California tuaj tias ICE mus txog nram California lawm thiab, nyob mus kiag rau Fresno mus txhom cov neeg uas ua teb tom teb thiab no, ces xyov txhom tau pes tsawg tus Hmoob tsis tau paub li, tsuas yog paub hais tias mus txhom Hmoob tom teb, Hmoob mus ua teb, ua teb ntau yam, teb zaub kuj muaj, teb dib kuj muaj, teb tauj dub, tej xis laj xis xws los kuj muaj, ces ib co ua tswv ces ib co ho mus ua zog, ces ICE kuj mus mos lawv cuag, mos qaib mos noog, mos nraj mos yij tom uas nim no tom teb no na. Ces kuj yog ib qho xwm txheej uas yeej tsis tsum li. Es tsis paub tias xyov nej cov niam neej nej ho xav li cas, nej puas pab kuv thiab. Es peb ho thov niam thiab txiv ntuj lawv, peb ua tsis tau dab tsi na, tab sis mas peb thov niam thiab txiv ntuj lawv kom lawv zam txoj kab txoj kev rau peb Hmoob kom txhob mus txhom txhom li ntawd xwb. Es kuv tham li no rau nej. Zoo nkaus li kuv lub niag ntawm no ua rau kuv lub niag qhov muag loj loj li sub a, tej chim tso kuv mam muab kho. Tham kom dhau clip no tso es Hmoob ntuj teb tag hmo tas li no los kuv twb tsis tau tsaug zog, vim kuv txoj kev kuv hlub nej. Kuv poj niam ua hauj lwm ces nws twb tsaug zog lawm, tab sis tshuav kuv pheej tseem nyob, vim rau qhov tias nws muaj cov xwm txheej tshwm sim nyuaj siab, es kuv nrog nej nyuaj siab kuv kuj tsaug tsis tau zog, nkees kawg sab kawg, tab sis mas nej sim ho mloog cov lus tom ntej no seb ho zoo li cas, nej mas nrog kuv txiav txim siab mog. Nag hmo kuv tau nrog koj tham ntxiv, kuv tau thov kuv tus tau koj hais tias koj qhia rau kuv, kuv ua tsis tau no los thov niam tais ci ntawd ho pab kuv ua rau kuv tus me nyuam seb puas los no, tab sis kuv xav tias kuv ua los kuv niag twb tsis muaj txuj thiab, kuv mus thov niam tais ci ntawd pab ua no, ua cas twb tsis raws li siab xav, es mus ua es twb tsis yooj yim kiag li. Mus ua es ua niam tais ci ntawd ua kiag los muab ua ua tag rau lawm thiab, tab sis cas kuv lub siab tsis kaj hlo li. Yog, hu tuaj thiab tos me ntsis lawm, tos ua qhov no qhov tiav rau lawm. Kuv xav tau koj tau ib qho tuaj rau kuv mloog li hais tias tau txiv Yaj Hnub Lwj tus npe ntawd uas koom haum haum xeeb ntawd no es kuv xav es yuav ua li cas koj thiaj yuav pab tau qhov ntawd rau kuv, seb kuv tus me nyuam nws puas ho rov qab los tsev, yeej hu tsis tau rau li. Hu mus mas nws lub xov tooj yeej teb yeej txais tab sis nws tsis teb kiag, muab tua kiag lawm ho. Yog xa lus mus mas zoo nkaus li nws yeej tsis mloog hlo li, nws tsis paub ua cas li os. Txiv Laj Coj, thov koj thiab, koj thov rau cov niam neeb txiv neeb lawv ho pab kuv saib seb yuav ua li cas kuv tus me nyuam thiaj los tsev. Kuv twb kom tais ci nra ua los nws twb ua kawg, tswv yim ua nws ua kiag li nws xav los Ces yog tus me nyuam tu siab tshaj plaws, tus me nyuam tsis xav los xwb no. Xav tias yog kuv ua li cas lawm es kuv muaj kev dhau kev qhov twg, es kuv lub neej tsis zoo li, kuv lub neej tsis zoo li, kuv xav hais tias cia kuv ua ib siab rov qab los kuv muaj ib tug me nyuam cia, kuv ua ib siab tiv, kuv yuav nres kuv tej me nyuam los. Hnub no es nres lawv loj tag, lawv loj tsis tau, lawv ua tus tawm, kuv yuav txom nyem txog hnub twg thiab. Thov cov niam neeb txiv neeb pab saib tso, yog kuv ho muaj kev txhaum lawm no thov kuv mam li ua ib siab tiv kuv txoj kev txhaum kom. Yog kuv tsis muaj no los thov sawv daws pab kuv, kuv txoj neej dhau txoj kev txom nyem zuj zus mus thiab. Tus me nyuam tu siab tshaj plaws, tus me nyuam yeej tsis tig rov qab li hnub no, tsis paub yuav ua cas li os. Es seb koj puas pab tau cov niam neeb txiv neeb puas muaj neeg ho pom qab, ho yuav pab tau li cas no ces thov sawv daws ho pab kuv seb yuav pab tswv yim li cas es kom tus me nyuam txhob yam chim es rov qab los txog tsev. Ho yog yuav thiaj yuav thub li cas hu plig no los li tuaj yeem, tuaj yeem ua tag nrho, es ua cas thiaj yuav zoo siab los kuv mam tuaj yeem ua tag nrho. Zaum no ces lub neej ces yeej tsis muaj txiv no tab sis zoo li tsis muaj txiv heev os. Ces ho muaj tus los cem ces muaj tus los nres lub neej li. Ntawd kuj yog ib tug niam tsev hu sab teb chaws Nplog tuaj, tus me nyuam tu siab, tus me nyuam mus ua zog. Thaum ntej kuj mus ua zog tab sis tom qab kuj tsis ua zog lawm, cia li mus nyob rau ub rau no ua qhov ob peb hnub, ua qhov ob peb hnub, ces cia li tsis xav los tsev li lawm, vim rau qhov hais tias los txog tsev los pom leej niam leej txiv tsis sib haum, tsis sib hlub, niaj hnub sib cav sib ceg. Ces ua rau tus me nyuam tsis xav los tsev lawm, tsuas yog ua loj leeb rau ub rau no, tau noj los noj, tsis tau los tsis noj. Muaj tsev nyob los nyob, tsis muaj tsev nyob los yuav mus nkaum rau qab zeb qab caj qhov twg los xij, tsuav tau qhov chaw coj los tshoj rau lub foos. Tshoj tau lub xov tooj los leej niam hu mus kuj tsis teb li thiab, vim rau qhov teb los yeej hais tsis sib haum, yeej tsis muaj txoj kev hlub. Leej niam leej txiv sib cav sib ceg tas zaj tas zog xwb. Leej niam nyob ntawd los leej txiv cem, kuj yog ib qho kev tu siab kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg. Leej twg raug rau lub neej zoo li no yeej nyuaj siab. Nej hais puas yog? Tsis hais nej tsis hais kuv, yog yus los vaj los tsev es pheej pom tej niam tej txiv sib cav sib ceg liab muag tswb tsuas, koj ntiab kuv kuv ntiab koj, koj sau nra rau kuv tawm rooj, kuv sau nra rau koj tawm rooj. Tej me tub me nyuam, yog nej yog tus phauj ntawm no tus me tub me nyuam, nej puas xav los tsev thiab kwv tij neej tsa? Yog li ntawd leej twg muaj tswv yim dab tsi no ces ho hu tuaj qhia rau Vaj Txoov thiab. Ces peb ho mus tham ib tug tom no tso. Nws lub ne tsis ntsuab lawm. Peb hu rau tus uas tas hu tuaj ntawd tso seb. No koj hu kuv hais tsi os? Twb yog kuv qhia koj tias lawv twb xa nyiaj tuaj txog, lawv xa 35 tab sis coj tuaj pauv tim no cas tau ob nyuag lab, 2,700,000 xwb os dab laug. Li cas los xij mas yuav li ntawd xwb mog es txaus siv li cas nyiaj txiag xyab ntawv los tej zaum yus yeej seem nyiaj txiag xyab ntawv thiab ces muab yus tej li tej rau es tsuas yog tau tus tsiaj los yog qhov loj rau lawv xwb mog es ua kom tag rau xwb os. Zoo siab dab laug ua koj tsaug, koj nrhiav txuj kuv ua kuv thiaj tau me paj tshab thiab, tab sis kuv qhia koj tias me me xwb ces ntshe kuv ntaus tsis laib qhov tub koj pob los ntaus laib na. Tsis ntaus los mas khaws cia twj ywm tim ko, yog tias kuv muaj chaw siv no los kuv mam li hais koj tim ko xwb mas. Ua li mas muaj chaw siv dab tsi koj hais kuv, kuv mam ho muab coj los mus yuav xyab ntawv thiab dab laug. Es ua tsaug lwm zaus tseem yuav saib kom ntau ntau no. Ua li niam tais Nkauj Hnub hais os, yog cov niag Hmoob Nplog thiab Hmoob teb chaws no ces tsis xav saib tsis tau nuj tau nqi ntau, niam tais tsis hais rau kuv. Kav liam tau li cas ua li ntawd, yuav niam thiab txiv lawv txoj koob txoj hmoo xwb los mas es txhob xav txog nyiaj txiag, nyiaj txiag ces yus tsis tuag yeej yuav tau xwb los mas, tab sis txoj kev yus pab cawm kwv tij neej tsa no yog qhov niam thiab txiv lawv xav kom nej ua. Es ua koj dab laug, kuv ces kuv txom txom nyem ces kuv tsis hais nuj hais nqi dab tsi li os, es kuv yeej cawm txom txom nyem, kuv hlub lawv thiab. Ua li ntawd mas seb ho hlub lawv, yus twb yog ib tug tib neeg, zoo li tej dab tsi os twb pom kev, twb txuas tau ob pab lus ces yeej ua kom sawv daws noj qab nyob zoo os. Es koj hais yog 35 los koj hais na? 35 mas. Peb lab tab sis muab pauv tau 2 txhiab, 2 lab xya yom. Yuav li ntawd mas nyiaj ntsuab ces tab tom raug 100 xwb, 100 tau. 100 thiab ntshe 20 30 dollar tej yom. 120 xwb. 100 ntawd, 100 ntawd tau 2 lab thiaj li cas lawm tam sim no? Tau 2 lab 5 los nyob ntawm tej lab hnub kuv tsis tau xyuas thiab. Es li cas los zoo siab kawg dab laug twb muaj koj es koj twb nrhiav nrhiav neeg kuv txheeb es thiaj li tau thiab, zoo siab ua tsaug. Ua li ntawd ua niam thiab txiv lawv tsaug thiab. Lwm niaj lwm zaus kom tseem tau ntau tshaj no, kom tau tau saib yaig mus thiaj li tau yoom thiab. Ua li ntawd, yog xav nyiaj tuaj txog seb thaum twg koj ua neeb ces tsij ua rau lawv kom tag, ua tag ces hu tuaj qhia kuv. Li mas ntshe ib pliag no ntshe nyab nej tsuj tsuj zog ntshe tsaus ntuj kuv mam ua pob ib yam li wb tsis khoom thiab. Twb tias puas npaim no ces ua no tab sis mas zoo nkaus li lawv tseem tuaj kho wb lub liaj ces lawv tseem kom wb mus saib no wb tseem pais saib thiab no. Ua li ntawd mas, ua li ntawd rau es yog tias tsis tau no ces tsaus ntuj mam ua es kaj ntug kuv thiaj sawv nyab pais hauj lwm kuv thiaj khoom nrog nej nyob. Ua li mas, tsaus ntuj mam ua los tau li os. Yog tsis pw tsuj zog dab laug, nyob zoo. Ces kuv ces yeej zoo li no xwb kwv tij neej tsa, nej puas xav hais tias nej leej twg ho ua tau li kuv thiab no ces ho los tsis muaj leej twg kam los hloov txoj lus hauj lwm no li os, yog zoo no xwb na yom. Es kuv los tham li no rau nej, es qhov no ces kuv hu tsis tau tus ntawd. Hu seb puas teb tso na. Ces yuav tau ua li no xwb tiag. Ua neeg Koj ua li cas? Ua li cas li cas? Qhov hauj lwm tus phauj hais tuaj hais tias koj ua qhov uas saib nws tus tub ntawd, koj ua ua koj niam ua quaj ua quaj no yog ua cas? Es kuv ua es, lawv ho tsis hais qhov kuv hais koj tias tim poj yawm txwv koob lawm tab mas hais no ces lawv ho tsis, kuv hais tias tswj ntawd li uas koj qhia qhia kuv no tab mas lawv ho tias tsis yog tsis yog no ces lawv hais tias nws yog tu siab, es nws yog tus txiv cem cem tu siab, thiaj khiav mus rau nruab kiab lawm no lawv hais li ntawd kom muab nyuag pw no. Ho tes txiv cas saib saib cia li quaj kiag yog me nyuam neeb pom ua cas no es. Tej zaum tu siab, kuv twb hais tias tej zaum tus me nyuam los txog tsev los niam txiv tsis sib haum, niam txiv sib cav sib ceg xwb ces tej me nyuam tsis xav los pom ces tej me nyuam tu tu siab ces thiaj tsis xav los tsev lawm xwb os. Es saib txog qhov hais tias, es lawv cia hais ib qho hais tias, me koj niam, koj me tub mus nyob nrog li ntshis es muaj tej tsam ces kua muag si ho niam tsis muaj neeg plhws li os. Koj niam, koj me tub niam mus nyob nrog nrog es muaj tej tsam ces kua muag nrog nrog es niam tsis muaj neeg plhws zog no. Cov neeb cia quaj, cia quaj kiag txiv. Yeej yog li ntawd. Saib saib ces lawv hais tias kom muab ib tug nyuj los hu plig, tus nyuj kub nkhaus li nkoo es hu nws plig thiaj los loo no ces saib txog qhov no li no ces thiab lawv hais txog qhov tias tus txiv cem cem, cem cem nej, cem cem thiaj khiav lawm nej no ces tus xyab cia li kub kiag sib txig tus kiag lawm ces saib saib li no tag ces lawv cia hais tias los lawm los lawm no rau na. Saib rau seb puas los mas los los mam li ho kom lawv pauj rau mog. Kuv tias cwb ib tug nyuj hu plig tso seb nws puas los, yog los no ces lawv mam muab nyuj hu plig no. Hais li ntawd os, twb tsis paub saib li cas tias saib li ntawd seb nws puas raws tes no na. Li ntawd mas saib rau seb hnub puas seb zoo cas, yog los lawm los hais tuaj, ho yog ho tsis tau los no los mas peb mam ho sab laj dua lwm zaj tswv yim os. Ua li os. Zoo siab ua tsaug rau koj thiab kom ntxooj neeb ntxooj yaig txhob tu siab txhob tu ntsws na, es kom rov qab los vaj los tsev, rov qab los tsaws thaj tsaws ntxhee na, es txhob mus nyob rau yav kab txhob nyob rau yav kev os mog. Ua tsaug rau txiv cov lus zoo txhawb siab nawb. Ua li ntawd es muaj dab tsi rov qab hu tuaj nawb mog. Ua li os. Li os, bye na. Nyob zoo. Hnov kawg. Tias tus me ntxhais ntawd ua li cas tseem pheej lus nag hab no es tsis pum qab cas, cia puab yawm khu tag seb puas zoo os. Ua li ntawd mas es yawm twb saib los? Yawm mas tseem rov qab lus nag, tus yawm ni mas txheeb tag qhua es tus yawm ua neeb khu hab es tus yawm khu tus yawm lub tsev tas tus yawm saib no tas yog raug tus dab kws hais ko hab es tus yawm ni mas saib kuv kuv hais tuaj rau koj es koj li hais mus rau niam tais Hnub hais tias pheej tsis mas ntawd tseem rov qab lus nag nws hab no nws tsis taug tsis taug li. Es kuv twb kom xyov kuv puas tau xa rau nws ne, kuv twb kom sau tus lej 55799999 ntawd mus lo rau tej qhov rooj qhov rai tag nrho huv tib si, hauv txaj hauv chaw tib si no ne, lawv puas ua ntawd rau mas? Ua no, ua tag nrho li hab no, ua tag nrho kuv ces puab tus dab no ces hais lo rau koj mas ne, yog thaum puab tus tais laug mus yuav cov Hmoob Thoj, cov Hmoob Lauj tid los lus tsuam tsuam puab tus tais laug tsis taug li hab, lus tsuam tsuam puab tus nam hlob, puab nam puag tag, tsuam tsuam puab tus nam puag tus lo tus nyab ntawd ces tus lo puab tus tais laug ces puab tus tais laug mus ua neeg ces rov qab mus tsuam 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 tseg tus nam puag tsis tsuam lawm, tuaj tsuam tus tais laug, tsuam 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 tus tais laug ces tais laug ntu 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 ces puab tsuas ua neeb khu ces tsuas zoo li. Yog cas tsuas nas tsuas nws qhua neeb hab no es ces yog ua cas li tas. Mas saib kuv tas koj puas sau li, tas kuv sau, kuv sau txhua nrho, kuv twb muab tsa ua li kuv me hais kuv, kuv tseem lus kuv nws tsis lus nas ntev lawm, nws nas tub plag nws cia li rov qab, kuv tsim theej kuv ntshai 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 ces kuv cia li sawv mus ntsug nws puag hab yawg tus kwv lawm. Tsuas tsis pum lus nas moj no ces puab muaj khub pw es kuv tsis lus nas lawm no. Es kom yog koj hu tau rau no ces kom rov qab hu tuaj rau kuv mam nrhiav lwm tus txiv neeb los pab rau thiab mog. Ntshe yog tsaug ntsoog los tias yuav cas kuj has tas yog li yog tsis los ces hu txiv Txoov Tub xwb. Txiv Txoov Tub ces yog li tas hnub seb taag los pheej ua li hais ces kuv hu los rau txiv Txoov Tub, Txoov Tub muab tua taag ces tub ntshai tub tsis ua li rau yawg li. Yog ces tsis kawg hu rau txiv Txoov Tub xwb, dhau li cov ntshe tua tsis hlais cov raj ntawd no. Kuv li hu rau nws mas nws li hu rau koj. Ua li ntawd no, li os, ua tsaug na, ua tsaug rau yawg Ntxooj Neeb Ntxooj Yaig kom tsawg tag tsawg ntshee xyom yeeb xyom tshuaj na mog. Ua li os, yog koj thov txiv Txoov Tub no los koj thov rau ua tsaug nws qhua nom qhua tswv rau es kom nws zoo, nws paab ua rau es kom muab kaw los tsaug kaw los tsaug tsaug nws muab tua rau es tsis ua puab ib tug rau tug no. Ua li ntawd na es koj kom nws hu rov qab tuaj rau kuv no na. Ua li kuv mam li no no mas ua tsaug koj, ua lub sij hawm ua tsaug koj qhua nom qhua tswv. Ua ntawd tsaug na, npais os. Ntawd kuj yog ib tug ntxhais raug tsog tsuam, kuj ua neeb kho rau lawm thiab, tus niam neeb kuj, tus txiv neeb kuj ua neeb kho rau lawm, tab sis mas kuj tsis ntshai kuj tsis tsum li thiab no na. Es nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom niam neeb txiv yaig leej twg ho muaj zaj tswv yim uas tua tau dab ntxoog dab tso no ces nej ho hu tuaj rau Vaj Txoov thiab ntawm tus xov tooj 9202220966 los yog tus Facebook Hawj Vaj no nws sau hauv Messenger tuaj es peb ho sib pab kho rau thiab es txiv Txoov Tub yog koj hnov lawm no ces koj hu tuaj rau kuv es kuv xav tau kev pab ntawm koj thiab no na. Es txawm li cas hais tias peb txawm pab rau lawv dawb xwb los peb yog kwv yog tij yog neej yog tsav, peb yog Hmoob ib yam ces peb yuav tau sib pab rau. Es kuv los tham nej no ces kuv txoj lus hauj lwm ces txoj niag hauj lwm tsis tau nyiaj thiab. Nyob ntuj teb tag hmo los yeej zoo li no xwb, tsis pab rau Hmoob los Hmoob ces quaj yuav tuaj xwb. Nej xav li cas Hmoob? Nej puas xav hais tias puas tsim nyog peb yuav tau ua tej yam kom meej pem thiab kom nim no zoo tshaj qhov no? Yog nej xav li ntawd no ces hu tuaj pab Vaj Txoov thiab. Es cov hluas ho tuaj pab kho tej computer no kom khiav zoo thiab es nim no peb thiaj li ua tau txoj lus hauj lwm os. Nej tus no tus xwm twb rov qab hu tuaj. Hello. Tag kis no nws hu rau nws nam, nws hais li rau nws nam, ub no nws tus mus, nws ob tug mus luag tib zaub nyuj no ces ntshe mus nyob rau tej qhov kuv tsis muaj xam nyas lawm. Hu tsis laib kam lawm ib tsam tso ntawd na. Npais. Kuj zoo li no xwb tiag. Kuv lub neej mas tsis yog tau los ua dab tsi, los ua qhev xwb yom. Ua tej yam hauj lwm tsis tau nyiaj. Los ntses thiab lawm. Mej mus ua dab tsi os? Mej nyob tsev los mej mus ua dab tsi? Mej ua nplej tag mej nyob tsev los mej mus ua dab tsi? Tsis hnov mej teb, mej mus ua dab tsi os? Es puas hnov? Koj txog, koj ncaim tau no es peb yuav ncu koj es seb koj puas noj qab ncaj zoo mas. Ib lus rau peb paub os, peb yuav paub rau koj tsis noj qab ncaj zoo no. Es puas koj ncu ncu koj, xav xav nrug koj tham pem lawm koj tsis tham lus tham li, peb xav xav nrug koj tham li. Seb ua li cas koj noj qab nyob zoo koj hu suab tuaj rau koj tus npawg tshaj no peb hais los. Nco nco li twb tsis tau ua cas los nco nco li thiab no kwv tij neej tsa. Tshuav ntau, tshuav ntau, tshuav ntau npaum no twb tsis tau mloog li cov lus na, nyuam qhuav mloog kab thib ib puag saud xwb, hauv no ntau li ntau. Kwv tij neej tsa nej xav cas xwb? Tib neeg cia siab rau yus npaum li no thiab yus kuj pab tau lawv 800 tus pua, tab sis feem ntau kuj pab tsis tau thiab, yuav vam nej txoj kev pab thiab. Ho cov lus lawv kaw tuaj ntau npaum no. Tab sis saib seb zoo no yeej tshua pawv tseem hais tias yog neeg vwm thiab neeg dag no na, tsis xav seb mas yog, twb tsis tau khoom los mloog li cov no na. Coj los mloog ib tug no. Tus tswv txiv tes ntuj tag nrho, tub tsom niam txiv tag nrho na, hnub no kuv nim no yog ntxhais Nkauj Zaub, kuv xav thov nej tub nim no ua tsev ris tsho hnub qub rau kuv. Vim yog nej xaiv tau cev ntawd rau kuv ces hnub no kuv thiaj li yuav thov txog dag zog nej tso cai rau txiv Vaj Txoos ua cev khaub ncaws hnub qub rau kuv es thov nej na. Nws kuj yog ib tug ntxhais uas yuav kom kuv ua cev khaub ncaws muaj hnub qub thiab muaj lub hnub lub hli rau nws, es kuv tias seb nws puas thov niam thiab txiv lawv kom tso cai. Ib ce khaub ncaws twg yuav tsum tau thov tiag tiag ua thiaj tau na, es kuv hais li ntawd rau nej. Ces koj seb nej tsis saib seb kuv ib pliag li ib xuab moos no xwb na kuv muaj npaum li no tus cov es hu tuaj tshiab na. Ok, hu tuaj tshiab, cov qub twb tsis tau muab los, cov no yog cov tshiab xwb. Ces kuv yeej muaj ib co folder nyob tshiab tshiab ntawd ces tus twg hu tuaj ces kuv muab sau li no cia hais tias nws toob kas dab tsi no na. Ces kuv los tham nej li no es peb mam sib ntsib dua. Kuv yog Vaj Txoos, thov nej pab txhawb nqa kuv thiab puas tau kwv tij neej tsa Hmoob.